Matthai Thawngṭha Dal khatnak. Jesuh chuahkehnak kong. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si: Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si, Isak cu Jakob pa a si, Jakob cu Judah le a unau pawl pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si, an nu cu Tamar a si. Perez cu Hezron pa a si, Hezron cu Ram pa a si, Ram cu Abinadab pa a si, Abinadab cu Nahshon pa a si, Nahshon cu Salmon pa a si, Salmon cu Boaz pa a si, a nu cu Rahab a si. Boaz cu Obed pa a si, a nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si, Jesse cu Siangpahrang David pa a si. David cu Solomon pa a si, a nu cu Uriah nupi kha a si. Solomon cu Rehoboam pa a si, Rehoboam cu Abijah pa a si, Abijah cu Asa pa a si, Asa cu Jehoshafat pa a si, Jehoshafat cu Joram pa a si, Joram cu Uzziah pa a si, Uzziah cu Jotham pa a si, Jotham cu Ahaz pa a si, Ahaz cu Hezekiah pa a si, Hezekiah cu Manasseh pa a si, Manasseh cu Amon pa a si, Amon cu Joshua pa a si, Joshua cu Jehoniah le a naule hna i an pa a si. Cu caan ah cun Israel mi cu Babilon ram ah sal ah an kalpi hna. Babilon i sal i an kalpi hna hnuah Jekoniah cu Shealtiel pa a si, Shealtiel cu Zerubbabel pa a si, Zerubbabel cu Abiud pa a si, Abiud cu Eliakim pa a si, Eliakim cu Azor pa a si, Azor cu Zadok pa a si, Zadok cu Akhim pa a si, Akim cu Elihud pa a si, Elihud cu Eliezer pa a si, Eliezer cu Mathan pa a si, Mathan cu Jakob pa a si, Jakob cu Josef pa a si, Josef cu Mary va a si, Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha a si. Cucaah Abraham in David tiangah chan 14, David in Babilon sal i sal in an tan tiangah chan 14, sal in an tan in Messiah chuah tiangah khan chan 14 a si. Jesuh Khrih chuahnak. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si: A nu Mary cu Josef he khan an i ham i asinain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlantiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak.